Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak mainan. Ayo kita muat ke dalam mobil truk tronton warna-warni. Oke, kita muat mulai dari yang ini teman-teman. Wow, yang ini ada mobil truk pasir teman-teman. Mantul, kita masukkan. Lanjut, yang ini ada bego keruk teman-teman. Keren. Lanjut lagi, yang ini mobil salender. Keren sekali teman-teman. Lanjut, yang ini ekskavator pencapit kayu teman-teman. Mantul. Lanjut, yang ini ada mobil loader teman-teman. Keren sekali. Oke, yang ini ada motor polisi teman-teman. Mantap. Lanjut, yang ini helikopter teman-teman. Keren sekali. Oke, lanjut. Yang ini mobil truk molen buat ngecor jalan teman-teman. Keren sekali. Lanjut lagi. Yang ini ada mobil truk tangki teman-teman. Keren. Lanjut, yang ini ada mobil off-road teman-teman. Bagus sekali. Lanjut lagi, yang ini bulldozer salju teman-teman. Keren. Lanjut, yang ini ada mobil truk teman-teman. Keren sekali. Lanjut, yang ini ada mobil damkar teman-teman. Mantul, bagus sekali ya teman-teman. Lanjut, yang ini ada bis tayo. Mantul, lucu sekali. Kita kumpulkan. Lanjut, yang ini ada bis pariwisata teman-teman. Keren. Oke, yang ini ada mobil truk tangga pemadam kebakaran teman-teman. Mantul, keren sekali. Oke, mainannya banyak sekali teman-teman. Sudah kita muat ke mobil truk tronton warna-warni. Wow, yang di belakang ada macam-macam hewan juga teman-teman. Keren. Terima kasih sudah menonton teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Dah.